Ej jeṃḷọkin, ekwe, program eo arro ñan rainin ej eḷaptata ñan jerbal in broadcast ko arro ñan rainin. Ej raan eo kein ka-10 ilo allōñ in June, 2015. Im iuṃwin program ṇe āliktata arro, ekar itok iuṃwin, ekwe, Eagle Christian Radio non-stop music eo im ekar jān 10 awa ñan kiiō ej ṃōttan wōt 4 minit iṃaan in 12. Eñin ej ainikien V7EG, Eagle Christian Radio, eo im eṃōj kōmālimi bwe en maroñ jerbal ilo frequency kein ruo, ilo 1070 AM kōn joñan kajoor ṇe ej 5000 watt. Im barāinwōt ilo 99.9 FM kōn joñan kajoor ṇe ej 600 watt. Barāinwōt ilowaan maroñ stream-i aolep program ko an ilo kajjojo raan in broadcast ko an ilo www.eagleradio.radio12345.com. Ekwe, Eagle Christian Radio ej itok ñan an kōjeṃḷọk jerbal in broadcast ko an rainin, eḷaptata ñan raan in Wōnje, ej June 10 raan, 2015. Eagle Christian Radio ej pād iuṃwin loloodjake eo an, ekwe, board eo an First Pukot ñan Jisōs Church International, iuṃwin kappe eo an Superintendent Reverend Paul Anthony. Aolep kein jerbal kein an Eagle Christian Radio rej pād ilo capital city eo an Republic eo an Marshall Island. Studio, transmitter im aolep kein jerbal ko jet rej pād ilo capital city, Majuro, Republic in an Marshall Island. Ekwe, ṃae raan eo ilju ñe eṃṃan jabdewōt im ankilaan im eruṃwij an jilel eo jañ, ekwe, Eagle Christian Radio enaaj bar jepḷaaktok ilo jejjet in 6 awa ñan an bar kōṃṃane continuing service ko an ikijjien, ekwe, leto letak meḷeḷe, eḷaptata news im information ñan, ekwe, kajjojo kōj kaj ilo peḷaakin Marshall Island. Im kwōj jab ba wōt, ekwe, news eo eṃṃan jān, ekwe, gospel. Kōn men in, ekwe, lewōj juon good night jān Eagle staff, management im aolep ri-jerbal ro ṃōtta. J316 ekōṇaan ba lewōj juon good night im God bless. Im Anij en kōjeraaṃṃan Republic in an Marshall Island ilo ad kakkije im kiki ilo buñūn in. Ṃae raantak in raan eo ilju ilo 6 awa, ekwe, jenaaj bar ioon doon āinwōt ad ba ñe eruṃwij an, ekwe, jilel eo jañ. Good night im God bless.